kin ni tin nun i thiar thina ngồi na le ngui na chui thian ni ti ro ing ti ka nghe akiana dam ni her le ang mo ma se be dun su inui le nghe do idam le nghe do ine thei nghe ya sun sing kian nga be se kat ro ifam ai fam Kristian Zara idam le nghe ya ine thei nghe ya be se tu re nei lova riak mo mal kat ang le sirvate tham ram pel khor angin ion izi ngui mai lo se ichunga zat na rồi lal pa chu nak fan ro idam le nghe do ine thei nghe ya sun sing kian nga be se kat ro ifam ai fam Kristian Zara idam le nghe ya ine thei nghe ya oh lusin fa la lung ni inat na halal pa ana ve thi ni sa oh ilusin fa la lung lui đi inat na ka lalpa na ve thi asin ikong su lo bum povin sui ang sei teu ma se la akal san lo che a shuai ze zo kan che idam le nghe do ine thei nghe ya sun sing kian nga be se kat ro ifam ai fam Kristian Zara kan thầm le nghe ya kan nghe thei nghe ya ine thei nghe ya lalpa na faklamal min suam sa rose